Dwi wedi dod yma I ganolfan T-Tower reit yng nghanol Abertawe I gyfarfod Neil Rowlands. Mae Neil wedi sefydlu cylchgrawn ar-lein newydd sbon o'r enw Parallel.cymru. Felly Neil, yn gyntaf, allu di egluro wrthyn ni be yn union ydy Parallel.cymru? Parallel.cymru yw'r cylchgrawn ar-lein newydd. So mae prif beth sy'n unigryw amdano fe o'r mae pob ethicol yn ddwyieithog. Mae Cymraeg ar y chwith ac mae Saesneg ar y dde. So am ddysgwyr fel fi, mae'n perffaith I ddefnyddio. Os ywch chi'n siŵr o gair neu ystyr, ti'n gallu just gwylio ar y dde ac mae yna. So mae'n hawdd iawn I ddarllen mwy a mwy o Gymraeg, really. Pam nes ti benderfynu mynd ati I sefydlu y cylchgrawn yma? Yn fy marn I, mae pobl yn profiad I iaith Cymraeg ar y spectrum o abilities. Ond mae llawer bethau yn cael eu darparu am pobl sy'n ar un ochr, pobl sy'n i'w hollol rigol a'n gweithio trwy Gymraeg, a mae'n yn gwych. Ond mae dysgwyr, mae pobl dramor ac mae pobl yng Nghymru sy'n ddim yn hollol rigol. Does neb really sort of cater amdano nhw, pethau I ddarllen a dy ganfod mwy am bywyd Cymraeg, really. So nes I feddwl, OK, wel, dwi'n gwybod shwt I creu gwefanu, dwi'n gwybod shwt I marchnata, dwi'n nabod eitha lot o pobl yn gymuned, na I just cymysgu nhw lan, ac ofyn pobl I wneud cyfweliad neu sgwennu rhywbeth. Nes I creu gwefan profi, nes I dweud cwpl o bobl amdano fe, yn dweud oedd nhw, mae'n gwych, so nes I just iterate ac roll along o'r yna, really. Mae yna lawer o bethau dwi'n hoffi am y cylchgrawn yma. Mae'r wefan yn syml, ond eto yn effeithiol, gyda links sy'n eich arwain I dudalennau ac erthyglau diddorol iawn. Dwi'n cadw pethau ar-lein, so fel cylchgronau arall, pan maen nhw mas o print, efallai mae ethiclau gwych gyda nhw, ond does dim sort of archive gyda nhw. So, dydw I ddim yn journalist, dydw I ddim yn sort of fy blog, dydw I ddim yn newyddion. Dwi'n gofyn rhywun sydd wedi wneud rhywbeth yn ei iaith. Rhywun sydd wedi redeg busnes, neu ysgrifennu llyfr, neu sportsperson, I sgwennu am ei profiad. Dwi'n newydd cyhoeddi stori Sherlock Holmes sydd wedi cael ei gyfieithu mewn I Gymraeg. Mae cyfweliadau gyda y DJ Hugh Stevens, y Larry Sean, yr awdures Helen Doherty, y peiriannydd Dr Ben Evans sydd wedi creu y siap o Bloodhound Supersonic Car. Mae yna rhywbeth yna ar gyfer pawb? Yn bendant. Yn fy marn I, mae pawb sy'n defnyddio Cymraeg. Mae stori gyda nhw, really. Dwi'n just hapus am bobl I gyfrannu ac rannu eu profiad o ddefnyddio eu iaith. Ti jyst yn hapus? Ie, wi hyn, ie. Wel, dwi'n siŵr mi fydd Parallel.cymru yn hynod o lwyddiannus, felly da ni'n dymun o'n dda I ti ac diolch yn fawr am y sgwrs. Diolch I ti. Ie, diolch I Neil am y sgwrs, ac os gewch chi gyfle, ewch i'r wefan Parallel.cymru. Mae'n arbennig o dda.